sih. Kurangin RB-nya. Yuk. Si Om Ratno. Awas licin. Cok, lihat tok. campur letong.
aman, bos. Turunan basit kah? Sikat. Jadi rem. Master C. Awas. Duh, kok terakhir ini?
Ambo iya paling. Bener gak Kang? Bener lah. Sing dicik iki. Sampeyan wis mandian. Akhirnya nyampe guys. Air terjun Lok Bungur. Udah Gin, besok lagi. Titik setat lagi guys. Yuk, waktunya pulang. Waktunya pulang kita.
Loh, iku lho. Nah. Kanan apa nanti? Enek si Om Jari. Aman, yuk. Dia ngerti kene kok, guys. Yuk, cekat. Iri iki. Oh, tanpa rem. Tanpa rem yo.
Iya kan? Masjidnya ikut dah. Lain, nah terus di. Nah itu wilayah ya. Bon, lurus. Oke, makasih Pak. Hah? Iya, nang buru juari. Itu juga adzan. Nanti yang masjid sana. Hah? Oh. Hah? Iya. Ini yang urusan tadi air keruh itu ya, yang nyebrang pertama itu kan. Cari pasir apa cari emas itu ya? Wah, bahaya airnya itu kan. Buat anunya itu nyatuin emasnya itu apa? Iya. Dulu kan aku sempet kayak gitu. Oh. Rasa kerja kayak gitu habis lulus sekolah. Masih serabutan kan? Masih zaman dulu itu masih 200 segram. 2008. Habis lebaran 2008 itu baru aku balik lagi ke Jawa ikut kakakku. Tak tinggal ibu di sini. Oh, malah ketemunya pertigaan ini. Wah, orang adzan lagi ya. Medannya kayak gitu Bang. Hah? Iya. Wis ora apa-apa. Tempat bolak-balik. Muat nggak ya? Muat lah.